Guys, hari ini kita udah menyelesaikan 250 piece Firewood starter produksinya nih. Ini tinggal lepasin. Nih udah selesai semua. Tuh. Ini tinggal lepasin. Oh, ini yang udah dilepas nih, ini satu kardus. Ini ntar kita packing, ada pengiriman ke Bali ntar ngirimnya ada 15 pak ngirim ke Bali. Kemarin udah ngirim ke Mamuju. Ini lepasin nih tuh di dalamnya produknya Firewood starternya di dalamnya tuh. Ini cetakannya kalau ini guys udah kelar dari pagi ini, dari jam 6 kita produksi. Nah, tadi kita dalam making ini packing dibungkusin nih, udah jadi ini. Ada pengiriman ke Bali 15 pak. Oke, terima kasih.